but lay upon yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. Inkosi yoxolo mayisikelele ufundwa kwezulayo ngokudebe kunaphakade. Amen. Isihlokwana sesifundo sanamhlanje sithi ubunxwane benhliziyo. Umbhali welibinzana uthi uyakhumbula na ngoku uYesu Kristu wayehedwa emana unikwa le into aphinda anikwe leya. Uthi nobomi esikuphilayo bunjalo, siye sithi xa sinofumana into ethile ingathi singanela, kodwa uthi wakuyifumana ufumanisa uba iyashota ingase ndifumane enye. In fact lento yijonge ngolhlobo, apha edolophini kukho indawo itaxi ezingangeni kuyo. Obungaya kweyiphi rank ufika ingekho itaxi eya kwindawo ezithile. Andizuzibiza ke ngamagama, abantu bazo bayazazi. Kodwa uba uyayipeculula lento uyijongisise, ithi wawuhlala kule ndawo bekufanele uba imoto uyayifikelela eye yakho. Uba imoto awuyifikeleli, ezi zibizwa ngefowuni imoto fanele uyazifikelela. Ubufune wena indawo yohlala ebhetelana, kodwa ngoku le ndawo ibhetelana kuyo ikutyhalele ekubeni ngena kwinto elandelayo. Ubusithi wena ndawufumana indawo yohlala noko ndawukwanela, kodwa wawuba kuyo uphawula uba akwanelekanga kuba bekufanele uba noko ndinenqwelo endizisa apha. Wawube futhi unale nqwelo uphawula into yobana xa yaphukile bekufanele uba ndinayo eyesibini okanye ine-insurance, ngoba nomakhelwane andimazi andimboni anawucela kuye noba ndikhwelise. Ithi loo nto bekufanele uba ndinezinto. Uyiphawula sowungene nzulu uba ingathi nabantwana bam balindeleka ukufunda kwezinye indawo ngoku, kuba besuka pha bayajongwa. Xa besuka pha kuthiwa hayibo abantwana bakabantu bangathi usuka endaweni ethile kanti bayofunda kwelaa cala ledolophu. Ubucele enye, kodwa enye ikuqhubela kwenye, nenye iqhubela kwenye, side sike soyele sirhwebesheka kancinci kancinci, ngoba kukhangeleka into yobana siba sisitepu sinye singoneli sesilandelayo. uThixo ke uyanqanda. Xa sifunda le ndima andimva uMateyu esithi bekungangcono uba besingazigwebela ukutyeni. Akatsho. Ayizi njenge-counsel okanye ingcebiswana, iza ingathi ingumthetho, ithi zigwebeleni. Ayithi kungabhetele uba ndingazigwebela, yazi ndibonisa uba xa sinogweba kungangcono. Ayitsho. As from today xa siyifunda le ndima funeke siyifunde njengendima engumyalelo. Iya-instructor that let's try by all means. Uthi ke xa egqibayo iapile yakhe uyabongoza into yobana sawube sibekile bucala le nto uThixo bethe masiyibeke, masike sibe nomthandazo othi Thixo yintoni ngawundinqande unqande nenhliziyo yam kwezi zinto zindirhwebeshayo, ukuze ndingaziboni inhliziyo yam seyihleli ipha kuzo. Ngoba inhliziyo yam yawuhlala ipha kuzo iza kumka kuwe. Actually God is not much interested on our wealth, but God knows if our wealth is with him, we will also be with him. Eyo nto ayifunayo sithi kakuhle kakuhle. So xa siqhankqalaza ngendyebo yethu sesiyazi uba siqhankqalaza nangenhliziyo zethu, ngoba uThixo ufuna le nto isondele enhliziyweni ize ngakuye. Nkosi yoxolo mayisikelele ngokudebe naphakade. Amen. Mesiyo ingcwelo lilungisa mnini wezinto zonke. Emini nje abadikoni bafunqula ingobozi
bazawungena bathumbe uSirayeli. Sincede Thixo to whatever that we have put aside yoba siyifake ngobozini yakho. Umnqweno wethu kukuba usinqande singangeni kwezi zinto zisirhwebeshayo, ezinye ziza zintle at a distance, sizibone sesiphakathi kuzo kwi-commitments esingasakwazi uphuma kuzo. Sincede mesiyongcela ulungise imihlaba yenhliziyo zethu, sifunde ukwanela Thixo. Apho siphelelwa khona sanele sihlale kuloo ndawo. Isikelele kwibandla lakho ngoYesu Kristu Nkosi siyathandaza. Amen.